Gatumenye gwakari atia na Muga FM. Wa, na uria kuri ni kwamba, kuri mwakene jwa 2005, kwina cibitari imwe kuria Amerika, yetire yagura mpaka ya mieri 6, ya ukuru bwa mieri 6, na bacoka bamita Oscar. So, 2005, cibitari imwe nursing home kuria Amerika bagura mpaka ya ukuru bwa mieri 6 na bamia riitwa Oscar. Na gitumi gia kugura mpaka iu yari ya kwija, kugwiria aachie cibitari. Nukumenya antu ibakena nontu bwa pets. Kwina baria bakenaa mono nontu bwa nyamo iria cia gwikenia, ta kuru, mpaka, vitu kama hizo, kwina pets mingi. So, mpaka Oscar aikugurwa, gitumi kiagurwa ari eta akenagia aajie ba mami cibitari. No, lakini aikuretwa cibitari, uria baijie nu akethirwa agikenia aajie gwatuika tiu. So, Oscar aeta akaraga konene peke yake, atikwaria na kinya muntu. Uti muntu akwaria nwe kinya umwe. Oscar ako pale. So, bauga, okay, mantu ikana, abakee kanya bone ni atia gakwenda. No, lakini igita riria Oscar akari konene aria na aachie ba cibitari, ntimenya i kirundu gikari etherwa nakio, kana mpaka iu etherwa na kirundu gikari. Niontu igita riria muntu etite gukua, irio Oscar kana mpaka iu yauma aria ekaraga ikeeka mama gitandene kiawe, yakare akui na kiongo kiawe. Ikaria ithikirite. I mami gitandene kia mwacie. Na mwacie uma na uma, gutathiragia mathaa atakua. Ai. So, ene cibitari barigua ni atia? Bauga ka kwindi, yani, i mantu ya karija. Bauga amba kwithira ni untu bwa mbere, Oscar acoka arakara. Muntu ungi etite okua, Oscar eta mama kiongone kiawe itandene kiria mwaci amami. Mwaci uyu akua. So, Oscar acokera mantu jau mwanka maita 20. Irio bambirie kuuria, "Ala, murume, kakuru, I mean, kampaka iri ikari atia? Ni atia ikumenya muntu aita akua?" Aya, kwina muntu ungi, madaktari bau bathithie uchunguzi. Bareta mwaci etite ukua kabisa. Na bareta nwe mwaci ungi, mwaci ena ugima bubwega bwa mwiri kabisa, bwega no, lakini nare mwaci we kidogo. So, Oscar ecoka aria konene ekaraga. So, madaktari bautiga mwaci uria bakumenya etite ukua uju no wa cancer, na ungi nwe iai sawa, bebita bethira Oscar amami kiri muntu uria atiajitue i cancer, amami kiri muntu akwonekana ena ugima bubwega bwa mwiri. Gwikinya thaa 8 cia utuku, muntu uu arekana anua akwonania ari na ugima bubwega bwa mwiri, aikwira. Uo cancer atwika agutiwa. Iria boria atiri, imbi yo ngo Oscar nio kana imbi yo mpaka nio iutambua muntu etite ukua, yeta ya mukaria mwanka gikuo kiawe. Na in fact, 2022, twina corona o tu bando. Oscar iria aitirwe ni ai Murungu, iria o mpaka iu ekuire. Na igikua, ni aria iwita na ikamama kiri antu 100 cibitari iu, that nursing home. Na uti inya muntu umwe aukaira ai muoyo, bonthe baukaira bakua. Na kinya ukethira ka wi kikonene na, kana kinya ukethira ka wi wondi ingi, Oscar uma o aria ageja mwanka aria akumenya kwina muntu akua, echa kamama amukaria mwanka akua. I mantu ya uma, na i mantu yakarikite kuria Amerika, na mpaka iu ekuire bua miaka 2 mithiru, 2023, ni ita riria twaringa kura 2022, mpaka iu itagwa Oscar ni ari muoyo, na igikua yari ukaria antu 100 cibitari iu abakua, nontu ni ari na instinct. Ni ari na kirundu gia kumenya muntu uu atithira ai muoyo nyuma ya kaita gagakai. Antu barigwa, what exactly? Ni ma mantu imejangi. Uu ni ugwakari.